kito bilang samaso itu, kito bilang Sutan Palembang sadang di kadai duduak kini. Lauak abih ari lah patang, batanyo Sutan bakeh gaek, "O gaek urang panjalo, bari luruih ambo batanyo, bari bana badan barundiang." Tanyo kapado gaek surang, lai ado tapian siko ambo taragak ka nak mandi. Ambo taragak ka nak mandi, kato sampai gaek manjawab, nak kanduang Sutan Palembang, kini co iko di rang mudo. Tapian jan Sutan bilang, tapian Sutan jan disabuik, itu nan sulik di kampuang ko, itu bana katonyo kini. Manga tapian Sutan tanyo, kamar nan rancak alah lai, lai ado di rumah gaek. Kamar nan rancak tasadio, jo ati sananglah Sutan kini, itu bana katonyo gaek. Kato sampai Sutan manjawab, "O gaek, dangakan bana. Soalnyo kamar nan rancak itu kan indak ka paralu, lai tantu di gaek kini ambo nan indak ka mancubo, ndak biaso mandi batimbo, ambo takuik ditimpo galuak. Ambo cameh ka diimpik embe, itu bana katonyo kini, sato tasabuik caro itu, kok tak ado tapian siko, tu ka baa tu lai nak kanduang. Kok tak ado gaek tapian siko, bia tak jadi ambo mandi, bia manangguang lai salamonyo, lah ditahan ati nan cilako, itu bana katonyo Sutan, kato sampai gaek lah bamanuang. O nak kanduang Sutan Palembang, lai tapian siko nak, tapi tapian balarangan, tapian putiah limo kapeh, itu bana katonyo kini, tunangan rajo di siko. Tiok merek yuang e ado larangan, itu merek tando larangan, tujuah pintunyo di tapian, tujuah pasak sambilan kunci, sarik mukaluak ka maungkai, co itu bana kecek gaek. Danga di gaek sabananyo, kok iyo lai ado tapian siko, soal kunci gaek jan cameh, soal pasak gaek jan ragu. Danga di gaek pantun ambo, lah masak padi taratak, memang sarik manyalang tuai, tuai talatak ateh sento. Kabek sabalik gaek buah sentak, memang sarik urang nan ka maungkai, tibo nan punyo lah o gaek. O kararak laju onde gaek. Mandanga kato dari Sutan kini, co iko di nak kanduang gaek babaliak pulang dolu, jan lamo Sutan di tapian, kok dingin nasi mananti. Mandanga kato gaek tadi, ruponyo nan niaik gaek lah lain minat dari ati, mangko kareh nak mambao pulang anak gaek lah gadih pulo. Awak payah maben pajako, kok nan lain sajo nan ka buliah, itu bana manuruik agak gaek, mangko co itu bana di gaek. Itu bana katonyo kini, den bilang Sutan Palembang, lah den etong samaso itu, lah nyo bali limau jo kaseh, Sutan ka bali limau ka tapian. Nyo ka bali limau lai kini, barangkek Sutan Palembang, diayun letang lah samo lanjuik, diayun alang ka samo jarang, nan bajalan lah tatagun-tagun, nan maalun Sutan bajalan. Badan litak dicubo juo, nan talitak taleteh-leteh, bantuak kacang manjalang junjuang, nan talitak taeleh-eleh, bantuak alang manjalang gunuang, dek dielak ampia juo. Lah ampia bana nan ka nyo tuju, tapi malang tibo dek inyo, lalu di laman putiah limau kapeh, lalu bana di laman rumah nan gadih, tunangan Sutan Rajo Induak. Sato lalu di laman rumah, den bilang samaso itu, batumpak Sutan Palembang, awak lah jaleh buruak-buruak, awak bakain sampiang saleh, baun kain nan lah hurabi. Baun kain nan lah hurabi, indak karuan baun kain, co itu bana malanyo kini, dak guno dirantang lamo, batumpak Sutan tu kini. Dek inyo lalu di jalan, maalun nan mudo-mudo, diambiak timpuruang ciek sorang, sarato diambiak ciek lai, digugua timpuruang di balakang, diriangkan dari balakang, saroman urang lai gilo bana. Maalun nan ketek-ketek, Sutan nan indak ka bakato, saroman urang bodoh sajo, sarupo urang pandie bana, Sutan nan indak namuah berang. Mungkin banyak cimooh kawan, mungkin batambah garah kawan, nan Sutan ka galak juo, baitu bana malah kini. Dek ribuik tajadi-jadi, tobilang putiah limau kapeh, tadanga pareman ribuik bana mancaliak nan gadih ka ilaman, nyo bukak tingkok balah jalan, tampak rang buruak maso itu, tasimbua darah di dado. Lah tasirok darah di dado, gumantar tulang kasadonyo, baitu bana putiah limau kapeh, nyo turun di anjuang paranginan, basigayuik di kasau lamak. Mangasan jari nan 10, den etong samaso itu, alah tibo di ruang tangah, mangudapua di ruang tapi, alah tibo lah di janjang gadang, turun sakali lai samo sorang. Diiriangkan panginang juo, alah taruih ka tangah laman, nan maalun lah tunangan rajo, nan banamo Putiah Limau Kapeh, muluik lancang bajadi-jadi, berang kapado pareman banyak. Bakato molah nan gadih kini, ma pareman dalam kampuang, lai jaleh diang galanggang sadang rami, lai tantu galanggang diang sadang rami, elok datang yuang e buruak ka datang. Nan elok datang ditarimo bana, nan buruak ditarimo juo, ndak elok doh yuang samacam itu, itu kato si Upiak kini. Mangko baitu kato nan gadih, bakato inyo garang-garang supayo mancaliak Sutan Palembang, baitu tujuan di atinyo, tatapi Sutan Palembang usahlah Sutan ka mancaliak, tatagun jalannyo indak. Tatagun jalannyo indak, jankan inyo ka mancaliak, batambah dandam ati nan gadih. Tumpak diputi limo kapeh, panjang pasienyo pulo panyu, tampek manjalo tapi karang, cek sulik dandam jo urang lalu, ka mabuang awak landeh kanduang. Lah samo lah sorang. Alah naiak nan gadih Datuak nai. Ka ateh rumah lah lansuang jo inang pangasuahnyo, sato tibo di anjuang paranginan, dibukak tingkok balah jalan mancaliak Sutan lalu tadi. Ati jo jantuang nan disingguangnyo, lah tampak Sutan bajalan juo mancaliak, litak leteh bajalan ati nan gadih ibo juo Datuak nai. Bakato di sinan malah nan gadih tadi, kabake inang jo pangasuah sarato dayang-dayang inyo, diak kanduang si Kambang Manih. Kini kito ka lalok siang, nyo tutuik pintu galewang anjuang, nan ma-adok ka tapi jalan, to taruih Sutan Palembang, lah lansuang Sutan ka tapian. Sato tibo di tapian, nyo caliak bana tapian tadi, iyo bana kato urang gaek tadi. Tujuah pasak sambilan kunci, yo sarik mukaluak ka maungkek kotak nan punyo arok sangajo Datuak nai. Kito bilang Sutan Palembang tadi, nyo caliak bana pintu bakunci, lah nyo pandang tapian batutuik, lah nyo caliak bana jaleh-jaleh, nyo pandang bana lai abih-abih, tabik garisiak lah garamannyo, lah berang ati mamandangi. Co iko bana tapian mandi, mangaco iko pasak jo santuangnyo, baitu bana katonyo kini, indak ko urang ko tahu di adat jo limbago. Untuak inyo sandiri sajo tapian, nan lain tak ka dapek mandi, nyo kana ketek mangetek, nyo kana pangajian buya, nyo kana kaji bukak kunci. Nyo nyatokan sabalun nyato, nyo adokan sabalun ado, tabuak maripet jo hakikat, lah nyato pandang hakikat, lah abih pandang syariat. Kato sampai tanah nyo antamkan, cukuik katigo maantamkan, balakak kunci lua dalam, adiak kanduang. Balakaklah kunci lua dalam, tabukak tapian mandi. Nyo caliak dek Sutan ka dalamnyo. Manggeliang Sutan mamandang, kok aianyo memang sangaik janiah, yo janiah co aia mato. Tapi babayo di tapian, di tangah-tangah batu ampah putiah. Kok dilienyo baringin sonsang, dimudiak buayo putiah dangaguak, Tuan ai. Kok rami balainyo ampiang parak, bendi balirik tapi jalan, aia janiah ikannyo jinak, tagak buayo mauni. Ikan Tuan ai. Lah taruih Sutan molah ka tapi aia, diambiak sakali molah limau jo kasai. Si sampiang lah sudah di badannyo, nyo tajun sakali Sutan tadi, nyo cubo tajun mambulang. Akang. Satonyo tajun masuak aia, lah baranang inyo di tapian, indak tabado lamak raso badan. Baranang Sutan dalam tapian, kacimpuang alah ka bajadi, si jogak si jogi-jogi. Si tapuang bungo durian, kalau nan congkak kok nyo mandi, rami kucimpuang di tapian di aia. Rami kucimpuang di tapian, baitu bana malanyo kini, si jogak jo si jogi-jogi, kok alu di dalam lasuang, kalau Sutannyo sadang mandi, tadanga kucimpuang mandi, takajuik nan gadih ateh anjuang. Sadang mandi bajadi bana, sadang kacimpuang jadi bana, maklun Sutan urang Palembang, sadangnyo mandi di tapian, sakali bagusuak ilia, sakali malah bagusuak mudiak, tacampak daki nan salampik, lah mati ikan salubuiknyo, Tuan. Barapuangan ikan di lubuak, baitu bana babayonyo, bagusuak sakali lai, lah balimau sarato kasai. Sampala jatuah masuak aia, sakali baranang ilia, duo kali baranang mudiak, lah tabayang panau di dado, panau karamat lah di dadonyo, nan co itu samaso itu. Lah tabayang panau karamaik, dek ula panau lah tampak, maalun panau Sutan Palembang, panau nan 24, sabanyak mungkin di musajik, sabuah panau tak banamo, tumbuahnyo di lasuang pipi. Ilang timbuanyo bao galak, kok ilang panau nan ciek tu, o padi lah jaleh tak ka jadi, o pukek manginau gak satahun, kok rakyat indak ka santoso, tapi kok tampak panau nan karamaik. Kok jaleh panau nan karamaik, padi boneh jaguang maupia tangah ladang, pukek lah kanai bada balang, rakyat santoso dalam kampuang, urang di rantau lah diak kanduang. Babaliaklah pulang. Den bilang Sutan tu kini dek ula bayang-bayang panau, labiah bakaja ikan salubuaknyo, tak jadi ikan barapuangan. Sadang lamak mandi di tapian, kito tingganyo dahulu. To bilang nan gadih tadi, sadang lamak lalok di anjuang, mangganyek di ampu kaki, mambaleh ka bubun-bubun. Manggantak malah di kapalo, badan lah palak jago lalok, bakato inyo nan gadih, ka bakeh si kambang manih, tapian kito lah manyaru. Tapian awak diak lah maimbau kito ka mandi ka tapian, co itu bana katonyo kini. Bakato si kambang manih Cino, urang jak ori bijaksano, tahu dieriang dengan gendiang, tahu dikie kato sampai, tahu diduri ka mancucuak, tahu diunak ka manyangkui, tahu diranggek ka malatiang, baitu bana kasantiangnyo, danga diaciak sabananyo, kok nyampang kito ka tapian, muluik jan tadorong-dorong. Kato jan talompek-lompek, kok batamu urang di tapian, atau basobok tangah jalan, kato jan talompek-lompek, randuya banyak karamatnyo. Bakato malah Puti Limo Kapeh, kok itu kecek si kambang, nan satitiak ka dilauikkan, nan sabingkah ka digunuangkan, dari kini sampai barisuak, kato si kambang lai den tarimo. Mandanga kato caro itu, sanang ati indak tabado, mamakai Puti Limo Kapeh, maalun Puti Limo Kapeh, pakaian urang dahulunyo, lakek lah kain nagi leriang. Lakek baju antah gumanta, salendang laba mangirap, mangurisiak cincin di jari, badoro galang di langin, co itu tabantang rantai di mari, lakek lah ringgik maso itu. Urang kayo malah nan ka namonyo, lah sudah si Upiak ka mamakai, inyo pandang di si kambang manih, kok inyo nan ka mamandang dari rambuik sampai ka ampu kaki, ampu kaki bungka satai. Tumik mandamai talua buruang, batijerong co paruik padi, di pinggang karanggo naiak, di pungguang mau jalabek, batang mari bakatak-katak, tigo katak potongan mari, sakatak tunangan dukua, sakatak tunangan palua, sakatak dandam tak sudah. Di ateh awan tagantuang, di bawah talago Cino, bakupiah ampiang rambayang, ampiang sipuluik padi mudo, sadang mancaliak ati lai sanang, kunun siko ati rang nan punyo, kok daguaknyo awan tagantuang, bibianyo asam sauleh. Panggalak kenco limo rangka, baitu bana karancaknyo, lidahnyo co ampala masak, iduang mancuang mandasun tongga, pancaliakkan sirawik jatuah, caliak mamutuih rangkai ati. Sayok mato samuik baliriang, kaniangnyo bak bulan sakapiang, talingo talipuak layua, jangek kuniang bak paneh patang, rambuik panjang sainggo tumik. Co itu bana malah bantuaknyo, inyo pancantiak bungo inai, pandai panikam paruik padi, gigi putiah kuku barinai, pinggang sacangakam tigo jari tuan. Pinggang sacakam tigo jari, baitu bana malahnyo kini. Si Juda anak rang Taratak, kini lah pindah ka Lakitan, lagak sudah letangnyo agak, gadih ka mandi lah diak kanduang. Lah ka tapian. Lah turun dari tapian, lah diriang si kambang manih, nyo ambiak payuang ramo-ramo, nyo payuangi molah dek si kambang, lah tibo di tangah laman. Dek payuang-payuang urang barasa, dek ulah payuang takambang, lah galok duya satumpang. Co itu bana malahnyo kini, bajalan si Upiak tangah laman, maalun pajalanan inyo. Pajalanan ado ka banamo, pado pai suruik nan labiah alu, tataruang patah tigo, samuik tainja tak na mati, gajah talantuang tunggang baliak. Pajalanan arak ka tatunggang, sarupo bayang-bayang Nabi di Sarupo lah bayang-bayang Nabi, bajalan inyo tu kini, dirantang langkah bajalan. Kain cauah panjang sambilan, rapuak tajelo di barando. Dari jauah lambek di jalan, jauah basarang ampia juo, tando ampia tibo lah kini, lah tando jaleh tapian, lah tampak tapian mandi. Lah jaleh tapian mandi, baitu bana mulahnyo kini, tampak tapian lah tabukak, berang ati nan gadih kini, indak tabado berang inyo. Anak sia ko lah nan gaduak ko, urang di ma nan cengek ko, itu bana katonyo kini, antah ko urang tak babanso, barani mandi di tapian, lah jaleh tapian balarangan. Kito Sato bilang malarang nan gadih, lah lansuang masuak tapian, sato tibo dalam tapian, nyo caliak Sutan sadang mandi, sadang bajadi, kucimpuangnyo lah berang putiah maso itu. Sadang di Sutan Palembang, kato kok lai ka balaku, pintaknyo lai nan ka buliah. Manyaru di dalam rimbo, tasabuik namo mande bapak, tabilang niniak jo mamaknyo. Kok iyo lai pintak ka balaku, ambo manampua galanggang rami, galanggang Sutan Rajo Induak. Jo itu bana kato Sutan, tibokanlah kudo balang ambo, sarato kakang palanonyo, cukuik bagantonyo nan duo di. Cukuik bagantonyo nan duo, sarato molah pakaian kudo, cukuik pakaian angkak tan ambo, cukuik basaluak koto gadang, sarato kari 7 kilo. Cukuik jo pitih 3 ringgik, sarato ameh tigo kaco, baitu bana pintak inyo, cukuik baayam sikua kini, banamo kinantan cuci, nan siang pai jo alang, kok malam pai jo musang. Batampek di Gunuang Ledang, parulangan ka Gunuang Linggo, tampek lalok di ateh anjuang, sarato taji sabarumbuang, taji nan aluih co gulandak. Gulandak di Indopuro, rang ambiak pamunta banang, koleh kandak di ati baduo, karambia iduik lah diak kanduang. Oh, samo balarangan nang tuan. Caitu bana malanyo kini, dek pintak lai ka balaku, kandaknyo lai nan ka buliah, sadang di Sutan maso itu. Lah tibo kudo nan balang, sarato pakaian inyo, cukuik pakaian kudo tadi, cukuik bakakang palano. baganto molanyo nan duo, kok nan gadang ganto manjagokan, nan ketek bunyi malalokkan. Caitu bana molanyo kini, sadang dek Sutan urang Palembang, lah tampak mola kudonyo datang, sarato pakaian inyo cukuik basaluak koto gadang, sarato karih 7 kilo. Sarato jo pitih 3 ringgik, cukuik jo ameh tigo kaco, baitu bana molanyo kini, sarato ayam kinantan, kok kinantan nan putiah cuci, gadang saketek dari balam. Tajinyo aluih co gulandak, co itu bana molanyo kini, den bilang ayam kinantan, jak ketek dipaliaro, co itu bana mola kini, dibari makan patang pagi. Co itu mola Sutan Palembang, lah lakek pakaian kudo, sarato ganto nan duo, cukuik bakakang lapeh lanonyo, nan Sutan baitu pulo, alah lakek pakaian Sutan. Lah lakek pakaian Sutan, iyo kan cukuik saluak koto gadang, sarato karih 7 kilo, co itu bana molanyo kini. Indak tabado sanang ati, kok ayam sudah dipegang, talatak di dalam saku, nan ameh sudah takabek, takabek di ikua kudo, talatak di sinan kini, di dalam kambuik buruak juo. Co itu bana molanyo kini, sadang untuang ka dian alah, ndak guno kito palamo. Ari badarok tinggi juo, Sutan naiak ka ateh kudo, nyo racak kudo di Sutan, manduo kudo nyo racak, dipegang cando talinyo. Wakatu mudo dunie dikacak, kok lah tuo apo ka dayo, itu bana molanyo kini, lah nyo lacuik kudo nan balang, ikua tagak lah kapalo tagak, sapantun sare lah diantakan. Bunyi ganto mandayu-dayu, adang-adang tadanga jauah, adang-adang tadanga ampia. Bunyi ganto memang babayo, adang-adang di awang-awang, adang-adang di buah tanah. Adang-adang bunyi ganto sirugo, nan gadang bunyi manjagokan, nan ketek bunyi malalokkan, co itu bunyi ganto kudo. Indak guno torantang lamo, den bilang nan ganto kudo. Dek santiangnyo ganto kudo, lapeh di padang ribu-ribu, ribu-ribu kusambi bulan, tanam pilah dek kunik tamu, kalau rindu tingga da bulan, koleh untuang kito batamu, itu bana samaso itu. Koleh untuang dek kito batamu, kok lapeh di padang ribu-ribu, manampuah padang si ilalang, ilalang bondong babondong, ditampuah kabau nan beluih. Iyo bedo kato tadorong, lah malu mangganjua suruik, co itu yo bana maso itu, ndak lamo kito bilangkan, den etong samaso itu, batumpak Sutan Palembang. batumpak Sutan Palembang, lah lapeh di Padang Silalang, manampuah Padang Sikaduduak, gadang-gadang kayu di rimbo, kaduduak danguang badanguang. Adang-adang ati paibo, di ma duduak sinan bamanuang, lah lapeh Padang Sikaduduak, ari basarang paneh juo, manampuah Padang Panjamuran, maalun di kampuang urang, sado rami urang manjamu. Sado rami urang manjamua padi, sadang mangaka sijamuran, baitu bana malah kini, tadanga bunyi ganto kudo, memang babayo bunyi ganto, co itu bana malah kini, lah bak ditimang bunyi ganto. Co itu bunyi ganto kudo, dek ulah kudo nan lalu, tadanga bunyi ganto samacam itu, tasimbua darah rang kampuang, mandanga bunyi ganto kudo. Co itu bana malahnyo kini, sato mandanga ganto kudo, dilayokkan pandang nan jauah, ka ditukiak pandang nan ampia, tampaklah kudonyo nan balang, dicaliak urang di atehnyo, urang nan rancak di atehnyo. Urang nan rancak ateh kudo, batangka samo-samo inyo, dek ulah rayuan ganto kudo, urangnyo pun rancak pulo, apo nan buah patangkaran, kecek sorang tuan kanduangnyo. Kato sorang kakak kontennyo, kato sorang samo sikola dahulunyo, samo sapamanian bana jo inyo, co itu bana sajak dahulu. Batangka juo samo awak, nan kudo balari juo, jamuran kakakan juo, disangko jamua takaka, lai ka lapiak takakakan. Kironyo malah indak ka lapiak, lah ka rumpuik pak jamua taserak, kudo pai awak lah tingga, bi bamanuang di tampek panjamuran, padi ka ma lah diak kanduang. Takadilah cari. Lapeh di Padang Panjamuran, manampuah Padang Panasahan, ari nan sadang pagi ari, lalulah kudo sangaik rancak, urang di ateh rancak juo. Mancaliak kudo nan lalu, tadanga bunyi ganto kudo, bi tarayu urang sadang manyasa, ndak tantu kain nan lah anyuik. Ndak tantu anak nan ka lapeh, aia lah jaleh, aia gadang, co itu bana malah kini, namun kudo caliak ka ateh tabiang, maliek urang ateh kudo, ati nan tingga di gaduahnyo. Co itu bana malahnyo kini, panjang pasienyo Pulau Panyu, iyo manjalo sanjo rayo, co iko lah dandam ka urang lalu, awak ka mabuak kasudahnyo. Awak ka mabuak malah kasudahnyo, manampi maindang dadak, dadak dicangkua, anak ayam ka manangih, awak mancaliak jajak, jajak dilipua, aia dalam, co itu kato urang nan tingga. dibilang Sutan Palembang, lapeh lai inyo dari sinan, manampuah Padang Panumbuakan, maalun bayo di sinan, bunyi ganto mandayu-dayu dari jauah, ganto tadanga dang-adang, tadanga randah dang-adang, tadanga tinggi dang-adang, di bawah tanah dang-adang, di awang-awang. Co itulah bunyi ganto kudo, dang-adang bunyi ganto sirugo, baitu bana bunyi ganto, lah didayunyo urang nan banyak, urang nan sadang ka manumbuak, ado juo mangajuik ayam, ado juo nan manampi bareh. Co itu bana malahnyo kini, sadang inyo malah Sutan Palembang, nan kudo balari juo. Dek ulah kudo nan lalu, nan urang di Padang Panumbuakan, ado lo kaniang nan bangkak, ndak tantu alu lah lapeh, nan kudo dicaliak juo urang di ateh, nan babayo urang rabi, rancak urang antah di ma turun Sutan. Antah mambacuik di dunia ko, antah nyo turun dari langik, itu bana kecek rang sinan. Kudo tadorong awak tingga, awak tingga lah jo parasaian, jagoi molah sorang-sorang. Sutan lah taruih maso itu, lah taruih lansuang ka galanggang, lah nyo kuliliangi si galanggang, duo kali nyo manguliliang di galanggang nan sangaik rami, baru nyo tampak nan sabatang. Tampak kamuniang lai nan sabatang, nan kamuniang pawitan kudo, nan rangkiang pawitan ayam, nan co itu samaso itu lah baranti Sutan di sinan, kudo lah mulai lah nyo kabekkan. Sato takabek malah kudo nan balang, maalun Sutan Palembang, sato mulai mangabekkan kudo, datang sakali si dubalang, dubalang Sutan Rajo Indu, dubalang sangaik dareh bana. Maalun dubalang Rajo Indu, merah matonyo bantuak sago sonsong, bulunyo bantuak saganai, ampadu ka talingo tasingguang, karuntuang miang talajang, ati nan balado lah berang, inyo tu kini danga di Sutan baru tibo. Di sia Sutan dapek paramisi, barani mangabekkan kudo di siko, lai kok tahu Sutan kini, bahaso iko pawitan kudo rajo kami, co itu bana kato si dubalang. Manjawab Sutan Palembang, kini co iko di dubalang, kok itu bana kato dubalang, nan ambo memang maakui iko kamuniang pawitan kudo, tapi antah kudo sia itu kan bana balun jaleh. Mangko barani ambo mangabekkan, dek kudo tak ado urang kabekkan, barani malah ambo mangabekkan, iyo kudo ambo di siko, co itu bana kato Sutan. Kini co iko lah di dubalang, kok iyo lah salah badan ambo, katokan ka rajo dubalang, ambo taniat datang kamari, baniat batamu dangan rajo, co itu bana katonyo kini, mandanga kato Sutan tadi, lah agak berang ati dubalang. Lah agak berang malah ati dubalang, indak tabado berang si dubalang, kurang aja bana paja ko, indak sasuai doh jo badannyo, bakato samantiak itu, co itu kato si dubalang. Sadangkan nan gadang-gadang urang datang kamari, indak talok manantang kito, indak talawan rajo kito, rajo kito sangaik bagaknyo, sarik tak mati dipancuangnyo, co itu bana kato inyo. Alah balari dubalang tadi, lah bagageh pulang dakek rajo, lah tibo di ustana rajo, sato tibo di tampek rajo. Kini co iko lah di rajo, ampun baribu kali ampun, ampun di bawah tapak kaki, di ateh selo kabasaran. Kato riang, kato talompek, kato takuik, kato tak sampai, kato bana ka ambo kabaan. Kini co iko lah dek rajo, iyo ditutua batang simaransi, diambiak baro kakilangan, bia rajo bunuah kami sampai mati, rajo juo nan kahilangan rajo. Lah kami tanyo molah paja ketek tu, lah kami datangi nyo kini, tu bana katonyo kini, dangakan di rajo kecek inyo. Dari jauahnyo sampai datang kamari, ingatan manamui rajo siko, sabalun batamu dangan rajo, nan inyo balun ka babaliak, itu bana katonyo tadi. Mandanga kato caro itu, batambah berang molah Rajo Indu, cengeng bana paja tu kini, gaduah bana paja tu kini, gaduah di ma lah nyo tibokan, cengeng di ma lah nyo datangkan, awak ketek lah sombong pulo. Awak ketek molah agak mantiak pulo, itu bana katonyo kini, indaknyo danga yuang baritonyo, indaknyo liek ko sasoknyo, tamusawua ka mano-mano, tabangsoan ka sana sini, tabarito kian kumari. Ambo tasabuik urang bagak, sarik nan kareh tak ambo takiak, sarik nan lunak tak ambo sudu, tan garundam ambo garak baji, co itu katonyo kini, dipaek mato barageliang, ditakiak kaniang baradangkang, co itu katonyo kini, ndak talok dimakan basi, ndak dimakan dimalelo. Co itu bana ka kareh ambo, itu kato si Rajo Indu, pejapuik paja tu kini, nak tahu di asin garam, nak tahu di padeh lado, co itu bana kato rajo, kato sampai dubalang pai, ndak tangguang hega dubalang. Ndak tangguang gadang ati dubalang, iyo bana paja ketek ko sombong talabiahnyo tadi, awak batanyo nyo berang pulo, merah lo mato bantuak sago, songsong lo bulu bantuak saga, naiak ampadu ka talingo, tasingguang ka runtuang miang, talajang atinyo nan balado, lah berang kabake kito, kurang aja paja ko kini. Bia nyo sudahi di rajo kito, nak tahu nyo di asin garam, nak tahu di padeh lado, nak jaleh dinyo molah taluak kualo aia itam, parentah Sutan Rajo Indu, baitu bana kato dubalang. Lah tibo molah nyo dakek Sutan, kini co iko lah di Sutan, tumpak kapado badan kami, kami tasuruah tasarayo, disarayo molah rajo di siko, manjapuik Sutan kamari, datanglah Sutan dakek rajo. Datanglah Sutan molah dakek rajo, itu bana katonyo kini, manjawab sabantuak itu, kini co iko molah di dubalang, kok iyo lai ambo dijapuik, batambah sanang raso ati. Nyo baolah pitih 3 ringgik sarato ayam sikinantan, lah bajalan Sutan tu kini, lambek di lamonyo di jalan, jauah basarang ampia juo, alah tibonyo di galanggang, lah batamu si Rajo Indu Tuan. Batamu Sutan Rajo Indu, sato batamu di galanggang, bakato sinan molah kini, a kato si Rajo Indu, ma di Sutan baru datang. Manga datang kamari, a tujuan dari jauah, lai taragak nak manyabuang, itu bana katonyo kini, tasabuik samacam itu. Itu bana malah nan rajo sabuik, nan di ati bana nan bakandak, co itu katonyo bilangkan, yo manyabuang bana niat ati, taragak datang dari jauah, co itu bana kato Sutan. Manjawab malah si Rajo Indu, kok iyo kito ka manyabuang, lai bara banyak pitih ang bao dari kampuang? Kok itu nan rajo tanyo, ambo mambao kepiang tak banyak, cuma ambo bao 3 ringgik. Kok 3 ringgik yo ang mambao taruih, barangkek lah ang siang-siang ko. Kanapo pitih 3 ringgik, indak ang danga yo ang baritonyo, indak tadapek kaba dari urang, baso ambo dalam batunangan, batunangan jo Puti Limo Kapeh. Lai tau ang di tunangan ambo, urang tasabuik di nagari, pamenan mato nan banyak, co itu bana katonyo kini, tunangan ambo lai ang tau, kanapo guno pitih 3 ringgik, takah sampai pambali baju, sampai bana pambali baju. Kain jo a yo ang ka dibali, sampai bana pambali kain, salendang jo a dibalian, dak paralu pitih 3 ringgik, barangkek lah ang korong kampuang, pai tuju nagari ang kini, kok 3 ringgik bao pitih doh yo ang. Co itu bana katonyo kini, manjawab sinan Sutan Palembang, kok lah co itu kecek rajo, di ambo bapitih 3 ringgik, 3 ringgik tangah salapan, sabulan 30 ari. Bakeh sia ambo ka bapasan, iko contohnyo badan diri, co itu bana kato Sutan. Barato rajo taruah ayam tasabuik samacam itu, ondeh dubalang nan barampek, iko nak kunci lai gudang kito, tolong tungkuikkan gudang nan gadang. Kaluakan ringgik jo rupiah, ambiaklah pitih lenyo nan banyak, lah tungkuikkan gudang nan ketek, eriangkan dolu gudang nan gadang, kito bao kepiang nan banyak, kito bao lai ka galanggang. Co itu bana katonyo kini, mandanga kato caro itu, dubalang siap sakali, ndak tangguang sanang ati dubalang, barasaki kito ari kini. Kito ka dubalang juo, kasuruahan rajo juo kecek urang, itu bana kato si dubalang, duo padati bao ka galanggang, sapadati ka dalam kampuang, disadakahkan ka rakyat nan musikin, baitu kato si dubalang. Kok nyampang barisuak malah tapian ka baraliah, kok gadang aia sakali ko, kito baranti bakarajo, urang kampuang ka sayang juo, itu bana kato dubalang. Alah nyo lakukan samacam itu, duo padati ka galanggang, sapadati ka dalam kampuang, lah banyak pitih nan talatak, satenggi tagak ringgik jo rupiah, bakato sinan Rajo Indu, kini co iko lah di Sutan. Mato taruah ayam Sutan, kok 3 ringgik nyo nan ado, barangkeklah Sutan siang-siang ko, jo a lah taruah diladani, ndak ka cocok taruah satigo ringgik, itu bana katonyo kini. Tasabuik samacam itu, kini co iko lai nan di rajo, tolong saketek yo nan di rajo, suruah dubalang lai rajo kini, pai japuik kambuik buruak ambo, tagantuang di ikua kudo, baitu bana kato inyo. Bakato malah si Rajo Indu, ma dubalang malah nan barampek, kini barangkek kalian anyo lai, pai japuik kambuik buruak bajako nan tagantuang di ikua kudo. Barangkek dubalang sorang sajo, nyo Diimbau baliak di Sutan Palembang, dubalang dangakan bana, kan kini danga di dubalang, usah dubalang jalan sorang, barampek mangko sasuai, nak ka talok karajo sorang. Co itu bana malahnyo kini, ndak ka talok karajo sorang, tasabuik samacam itu, sombong bana paja ko kini. Itu gadang kambuiknyo nan nyo sujapuik, barampek pulo awaknyo suruahnyo, onge di mano lah diak kanduang. Lah nyo latakkan. Gaduak di ma nyo tibokan itu bana, katonyo kini, barampek awak disuruahnyo, di kalengkiang awak tajinjiang, co itu kato si dubalang. Mandanga kato caro itu, tapaso barampek pai, barangkek manuju kon kudo bang alang.